Hwnkhe chini Rubri Twisa VC, o school ni mumung hwnkhe Mayawati School, High School. Oro chini ADC hapang ni hoite, ADC hapang ni hoite tini kaisa medical camp eba health camp wngwi tongo. Omo Apollo Hospital bai twijuljak ba chini ADC hapang ni hoite je Apollo Hospital bai agreement khai sara Tripura o, wngkhe MMU mobile unit thangwi tongo, wngkhe jaga jaga o thangwi health camp khai tongo. Tei o area o health camp nangwi tongmani bagwi omo Bujon Urbakinor constituency khopjago. Oro tini doctor rok ba nurse rok phai o amchaini je hamya chaya wng tongnai rokno chwrai khonai hindi okra chakra hindi jotono borok check up khai bithi bwrai rok bagwi tongo. Hwnkhe tini oro phai manjak khe chini sub zonal chairman, chini Borkathal eba Sunili sub zonal chairman, tei chini TWF ni adongjwk Bai Prigilota, tei chini uncle Binoy Debbarma borok phai tini oro manjak kha. Khorok bwswk rok obo hai naijak kha tabuk tini? Tabuk swk jora ang je list mamani 35 cross khaikha. Tei bo phai tongo, watwi no watwi sek sek phano borok rok naijakna bagwi, amchaini lukurok phai treatment najakna bagwi phai naijaklai tongkha. Tabuk to watwi ni jora, obo hai khe kwbangma kami kami o malaria rok sak hamya wngwi kwbangma bemar manjagwi tongo. Obo tei bwskango tamo step tong, bo jaga borok khlainani bagwi? Naidi, chini je health ni honorable EM, chini Jakumo Kolai, bo jaga jaga thangwi boro malaria tongo, boro malaria kiromo doctor rokno twlangwi bo nai tongo, joto kami amchai thangwi je hit, mane je malaria affected area rogo thangwi, dengue affected area rogo thangwi bo nai tongo. O amchai tomtwi kunu tabuk swk jora manjak kho. Haino normal check up ba bibhinno rog ruga, bohok sajama hwnwi, bokhorok sama hwnwi, ba amtwi rokni bithi bwrai bagwi tongo. Hwnkhe je khai, mane je case kotor, serious case rokno hwnkhe Kherengbar hospital o refer khai. Oro no taisa o Apollo ni doctor kaham kaham tongo, oro nairwi tongo taisa.